Kembali lagi di channel ini. Kali ini saya akan mempraktikkan cara pemasangan power outlet di All New Vario 150. Langsung saja kita praktikkan. Pertama-tama kita lepaskan dulu cover bodinya. Yang kita copot yaitu ada dudukan plat nomor dan cover speedometer. Letakkan power outletnya saya letakkan di bawah sini karena sudah tersedia cetakannya, tinggal lubangi saja menggunakan bor, solder ataupun cutter. Power outletnya sendiri saya menggunakan power outlet dari Yamaha Frigo. Nah, ini power outlet dari Yamaha Frigo. Saya pakai ini karena Yamaha Frigo itu power outletnya di luar persis seperti yang akan kita lakukan ini, sehingga aman dari percikan air. Ini wiring kabelnya. Di sini saya tambahkan spring untuk menjaga dari kejadian korsleting agar terputus arusnya. Langsung saja setelah kita lubangi dudukannya, langsung saja kita pasangkan power outletnya. Setelah pemasangan power outletnya, kabel-kabelnya kita tarik ke atas ke dalam bodi. Di sini kabel groundnya saya jepit di dudukan smart key di belakangnya. Dan untuk kabel plusnya saya ambil dari switch rem. Di sini ada kabel warna hitam, saya gabung di sini hingga nantinya power outletnya akan mengikuti arus kunci kontak. Ketika kunci kontak di off, maka power outletnya juga akan off. Ini penampakan power outlet dari bawah, sudah rapi. Tinggal pasangkan saja kembali cover bodinya. Tes dulu power outletnya. Nah, sudah nyala. Kita cek handphonenya, sudah mengisi daya juga. Kita lihat tegangan voltase di speedometer normal di 12 volt karena power outlet untuk pengecasan handphone sendiri voltasenya sangat kecil. Kita coba starter motornya, normal juga di 13 sampai 14. Kita coba switch remnya apakah bermasalah. Lihat normal semuanya, switch rem nyala. Nah, sekarang pemasangan sudah selesai.
Cukup sekian pemasangan power outlet di All New Vario. Terima kasih telah menonton.